Гаврил Никифоров 29 саастаах эдэр киһи. 2017 сыллаахха дьонун сүөһүтүгэр, сылгытыгар тирэҕирэн бааһынай хаһаайыстыба тэриммит. Ол сыл бэйэлэрин күүстэринэн хотон туттубуттар. 2017-18 сылларга саҕалааччы фермер граҥҥа кыттыбыт да мэлийбит. Хата субсидия программатыгар хапсан сылгыларыгар бааза туттубуттар. Отторо-мастара тиийэр бурдуктарын дьаһаммыттар. Күннэтэ Гаврил сарсыарда 6 чаастан хотон түбүгүн саҕалыыр. 31 сүөһүнү хот кыстыкка киллэрбитим. Билигин бу биэс ынах төрөөбүтэ. Өссө сэттэ ынах төрүөхтээх. Куораты осунан испэр киллэрбэппин ол иһин бу төрөөбүт төрүт дойдубар олохсуйан олоробун. Оттон Виктор Лопатин былырыын бааһынай хаһаайыстыба тэриммит. Дьоно көмөлөһөн, сороҕун атыылаһан, биир ыанньыгы кытта аҕыс тиҥэһэни хотон туттан кыстаппыт. Киһи сэҥээрэрэ кини үөрэх эйгэтигэр 9 сыл үлэлээбит, онтон 4 сылын оскуолаҕа дириэктэрдээбит уонна саҥаны, атыны баһылыыр санаа батарбакка, үөрэхтэн тыа хаһаайыстыбатыгар барбыт. Дэриэбинэнэн бары тэҥҥэ үлэлээн, главаны кытта тэҥҥэ үлэлээн, туохтан мас оскуолаттан таас оскуола бары көстүбүт. Туох баар барыта условия оҥоһулунна оҕолорго, учууталларга, үлэһиттэргэ барыларыгар. Онтон билигин уже эмиэ атыны оҥоруохпун наада. Холобура кыраттан улахаҥҥа таһаарыахпын наада. Ол иһин буллаа билигин производствонан дьарыгыран эрэбин, кыраттан аҕыйах 9 сунахтан хаҕалаампын элбэтэн холобура билигин 23 буолла, онтон уже үүт переработкатыгар уонна эт переработкатыгар барыахпын наада, онно улахан СХПК хайыннаран таһаарыахпын наада диэн буолар. Бу курдук Игидэй эдэр дьоно чопчу уонна дьэҥкэ соруктаах үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаллар, санаалара сытар хайысхаларын баһылыыллар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.